Bapa na sumurong siyang saluh naruha. Ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Dia mo akadongan na hinaulungan di bagasan guardi Tuhan ta Yesus Kristus. Nuaing tabigi mahatani di mata di hita nagabi barita nauli. Ima sian Yohanes bidu 10 mamuka sian ayat 10 sada. Rodi ayat 10 walu songonoma di dongkatana parmahan nadinggad do angguahu disiahon parmahan nadingganido hosana humokop aka biru-biruna alai anggo naniupaan naso parmahan situtu naso napuna biru-birui di ida pe robabiat di tadikodo biru-birui lahu mapurus gabi soro babiatima biru-birui jala di paserakon ay si panganggazi do ibana naso sumarihon aka biru-birui ahu do parmana dengkan hutadda do aka nadiahu jala ditadda nasida doahu songon amai na tumadda ahu jala ahu tumadda amai jala usiau doho saku mokop biru-birui adong dope aka biru-biruku na asing na sosian barahon ikut dohot do akai togi honokku tangihon nasida do suaraku dungi gabi sada punguan mai jala sada ma parmahan alani odo umbain dihaholongi amai ahu ala hulion hosaku asa julakum asa jalokku imusin dan adong nama buah sian ahu sian lomokku doi hulehon namarhuaso doau mangalihon namarhuaso doau majalo museng ima patik nahujalo sian damang ima ianggo sahatna di hamuaka amanami nanami nang naposo bulu di dok topik ni minggu tanakin Yesus do parmanadenggan molo di dok parmahan nadenggan tentu adong parmahan nasodenggan alaya anggo diturpukon takas do didok Yesus nakin dia sapursadai parmahan nadenggan doahu buasa na parzolo ala ibana do mangalion narikot dia kana piramahanna isarani mangan minum mangalion bekal hidup ala najolo parmahan marasing do kita nuaing dinganat tau anggo parmahan najolo di jolo do nasida di hitan waing daong di pudi do hus hapira semun pira anggo najolo di Palestina di jolo do nasida buasa di jolo ala ibana do nababoto inganan japalan do aik natiu ibana do manadopi moloro musuna ido bena saya dibuat tukutna jadi dia mau kadongan asa unang marmara asa unang tarlopang asa unang targorong aka biru-biru na pinarman nai bahkan asa unang di pangan nasida si panganon na beracun
Jadi ima ulun parmahana denggan disarihon dogolu na pinarmanay keamananna kenyamananna alay marasing do molo parmahana sohaseya parmahasida gasi parmahana niupan alanya ala mangulay bana hubbar tugasina hubbar tuariarina jala dang riko di bana keselamatan ni biru-biru manang natar depar manang na marsahi manang na dibuat panako dan pula riko di bana alanya alanani upad donasi jala moloromo supit perlauro ditadikon dipaserakon do pungwani gariada najumorbo siani dibuat dope susuna do iburuna narumiko girina lao pamokbokon nadibana ima dia muakadongan perbedaan. Jadi molo didok Yesus audo permana dengganina marlapatan bahwa Yesus berani menjamin ketersediaan kebutuhan hidup kita, bukan keinginan kita. Yesus memberikan apa yang kita butuhkan, bukan kita inginkan. Songoneha dong padokan nama dok dunia ini tidak cukup sesuai dengan keinginan manusia, tetapi cukup disediakan untuk kebutuhan manusia. Anggo keinginan do sudah do adong bo keinginan na dewi dong adong motorna mobilna pesawatna molo pola sudah kita na di portibion dan siat portibion. Tetapi Tuhan memberikan apa yang kita butuhkan. Bagaimana kita bisa bertahan untuk hidup? Dang luasona male, dang luasona mapogos, dang luasona so mardia dia kita ima anggo dibata ombardoi songona diok ni Yohanes 10 ayat 10b alai anggo au asa adong hango lua dinasida ola marlobi-lobi dinasida umbain narohau asaneng donon na ima dia mo kadongan rotu hatta Yesus tu portibiot asa dada holan mangolu hika alai didok asa marlobi-lobi. Itu artinya bahwa Allah menginginkan hidup kita ini berkecukupan. Allah tidak menginginkan kehidupan kita makin lama makin menurun. Saya di laut di batado pasu-pasuna sian naso taboto. Huruf majorita tarumbo bimamu akan atu-atu nami. Nezulu dung marhaso tak kamu daholan tataring do barangan do pacaya muna dungi mangarat kumamu mangantar jagu mamu alai muai disido pe kudo muna disido pe balangamuna pirimuna
Danga dong ben. Danga dong. Bahkan yang wakadongan najolo nangantara jabu alain wainga pakontrakon ngadong 10 jabu kontrakan. Ini menandakan bahwasanya Tuhan menambahkan kehidupan kebutuhan. Apalagi mah akapunguan inate molo amalan sia nadong ido gang tao ala ina 2 hari setahun dinas nasida ido tae sada hima sada 30 tahun kita nama dohot ipungwani mulu 10 dinas. Ini adalah bukti di mana Tuhan memberikan kecukupan, Tuhan memberikan kelimpahan dari orang-orang yang percaya. Ketika kita menaruh harapan, ketika kita menaruh percaya kepada Dia, maka pada saat itu Dia senantiasa menjamin dan memberikan kebutuhan bagi kita. Ido baina dia buah kadongan molo taida namasa dinahia di leon Tuhata Yesus 5.000 halak mangan di halongonan. Ini menandakan bahwasannya orang yang mengikut Yesus hidupnya tidak kelaparan. Amin. Ise mahita dukona tadok porsiau tuo ale Tuhan gawe mak bagus. Adok. Ise madukona porsia kita gawe dan maka kita 20 hari adok. Jangan adok. Inilah menandakan orang yang mengikut Yesus saina disarihon do guluna. Dia mua kadongan ido baina didok di Matius 6 ayat 25 rodi 34 asa unang tahol sohon si panganon do sinumon.